wetin dem dey call that in church? When dey take thief money. Good evening, my brother. God bless you. When dey take thief money from people, wetin dem call that? Christ Embassy. Chris Oyakhilome of Christ Embassy. Now I want to talk about because of the man house when he and in church dey try to thief from that old man for Warri. It's time I answer to that and I dealt with that. So many people don come to me complaining about that. So me this evening, I want to talk about Pastor Chris. All those kind of fake pastors wey dey full everywhere for Nigeria. I think the time has come. Nigerians no dey wise. You know why people dey fall victim of such evil pastors? Na because una no dey read Bible by una self. The Bible tell us to make we read to understand. We no dey read. We be lazy Christians with lazy brains. So anything dem tell you when you go there, because Nigerians are always seeking miracles. The people wey dey do miracle for you, you're supposed to look their life. Especially that one they call Pastor Chris. Because Pastor Chris, me, I get personal experience with am. My immediate junior brother died about 6 years ago. When I mean my immediate junior brother, same father, same mother. I lost him suddenly. He was married. Dem make am deacon for Pastor Chris church. After his wife don pump all my brother earnings into that church, dem make him with his wife deacon and deaconess. My brother died. Died. All the money wey he earn, na that church na he enter. All the seed wey dem dey sow for Pastor Chris church, e no dey grow. Now na family house na dem wan thief. Dey use, from what I heard, Ecclesiastes 5:5. Na dem say dey take defend the thiefing wey e wan thief concerning that church, that house. If they collect that house, the fire of God will come upon him and that whole church. Because that is a family home. No matter wetin hold that idiot wey go carry him family house give Pastor Chris, the fire of God will come upon that church. Because all he tells people is to sow. So when you sow in that church, which time e dey grow, when dem dey get to harvest? Because all I hear in Christ Embassy is you sow. I don't know where they see am for that, for their Bible. Then they go begin sow their papa, sow their mama, sow their earnings. When that thing dey yield, me, I no know. So this is what I'm waiting to talk about. Because e be like say na only you na him dey here and Osaigbovo Tony. I'm waiting for a few people because I just did one video. So people think say I don comot. But I want do this one because Pastor Chris is him own. Na so he talk like say coronavirus, say na G, wetin they call that thing? Me, I no dey computer literate now. You know, 5G, na him dey cause am. That has been disproved. The man can lie. And the kind way wey e dey take thief, na very clever thief. All he does is he go carry that Bible, begin read am. Make una dey careful. If you can read this Bible yourself. Hello, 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 Chris. If you can read the Bible yourself, you go get better understanding. Thank you, my brother Ikonwosa. You go get better understanding. You need to read the Bible. Stop listening to all these people wey dey translate Bible to suit their own need. Pastor Chris dey translate Bible to suit him own need. That is what he does. The man don get, hear the other idiot the other day, the one they call Suleiman. He say he buy new jet and he dey pray make coronavirus no finish. I live in England. Here in England where I live, over 126,000 people don die. There was a time we were recording 1,900 and something people dying in a day. Wetin don rescue us here for this country now? Na the vaccine wey most of us don go take. Me, I don take the vaccine. My mom don take. Now the numbers are going down. Other nations are rushing to us. But remember, it was that same Pastor Chris who lied that it was, that virus was being caused by 5G. And that Nigerians, even the educated ones, have no brains to think for themselves. That one breaks my heart. That man is about to take a family home. Even when government talk now, we go say, oh, dem dey prejudiced against Christians. Wetin dey happen for church? People like me, wey always love church, I always love church. Why? Because when I go into church, when those music begin start, I dey feel the presence of God. Do you know I'm being discouraged by all these fake pastors wey full Nigeria? That so-called Pastor Chris and Pastor Suleiman, the way they are going, the way they are going. Suleiman wan talk. That one go just talk like within 10 minutes, he go begin change and say na somebody doctor. That how can you call yourself a man of God and lie so easily? How can you call yourself a man of God and lie without any fear of God? Because God don't come to speak to you directly. Do you think he's not going to react one day? This our sin. Na our sin go first judge us, no be human being. How can you take a family house and now you are saying a seed is a seed? You people for Warri, una fall my hand well well. Warri, una fall my hand. If Oyakhilome takes that church, if his church takes that house, make una set the churches wey he get for Warri on fire. Set it on fire. He has no right to displace a family from their legitimate house. Say his son come sow the seed. Make he go carry that house. Make he go carry am, make he wait for the fire wey go fall upon am. This is how so many families have been ruined. I'm telling you, up to my brother's wedding ring, he sold it in that church. I'm still waiting for the seed. I for hear say his wife don become millionaire now. I am still waiting for the seed of those things wey he sow. Make we begin go dey pluck inside. Make una dey use una brains. Make una dey, whether na juju dem dey use for una, I no know. Make una dey use una brains. All those fake pastors, they go come begin tell una, they will begin translate Bible to suit their own purpose. Because they know say when they tell una all those sweet things, all those prosperity, una head dey confused. Prosperity here, prosperity there. Me, you come preach prosperity to me. Me, wey I know how to earn my money. Whatever I earn is to the glory of God. I know how to earn it. But I am not following God because of what God is giving to me. I'm following him because I genuinely in my heart love God and not because of any general overseer. I've always said that in my program. If you listen to me, you know, my sister, Mowumi, I'm telling you, my dear sister, the way the churches are going, a lot of us are getting so disheartened. We have now decided maybe just staying with our family and pray. Because if the Bible tells me my body is the temple of the Holy Spirit, and it says where two or three are gathered in my name, there I am in their midst. If I gather my children, who also have the temple of the Holy Spirit in them, then the Holy Spirit has come. Isn't it? Then I pray with my family. This kind of thieving, the thing is ridiculous. If it's not Pastor Suleiman, it's Pastor Oyakhilome, who is either lying or thieving. The two of them tire me for that Edo State. They tire me well, well. I'm telling you. I am angry. If he really carry that house, they say they don go take lawyer. Make they hold that lawyer. The churches will be burnt down. And I am using this program to tell Warri to burn down those churches. Burn them down and drive them out of Warri. They have no right to displace that family. We are not begging them not to take it. We are telling them, take them and wait for the wahala. It's ridiculous. A man that has earned so much, every day he's collecting tithes and offering from people and buying and earning more wealth. If he dey do miracle, if he sabi do miracle, how come his wife leave am, go marry somebody else? Within a few weeks, the woman don dey fuck somebody else. If he was that good, he should have been able to pray for his wife to change her mind and come back home. So you Nigerians should think. Because the thing is very annoying. If you displace that man, I hope that church is set on fire. If you displace that man and his family, because that is an old man who is retired, he has nowhere else to go. If the son was foolish enough to pack him family outside, even if na the son na he build that house 100%, he has no right to displace his father, and no matter what the father may have done and his siblings, he has no right. And they said he says he's taking over, that a seed is a seed. Make he come carry am. Warri people, if you are watching me, if he takes that house from that family, una no fit drive out Christ Embassy from Warri. I will know say then una no know wetin una dey do. You should chase the pastor, chase the family, chase Oyakhilome. That house must go back to the family. If that one craze, him papa no craze. Poor old man, he hold paper for hand, the hand dey shake. He cannot even understand how the son ended up. They say he don first go sow seed o. They will say dangerous seed. As all of them dey sow dangerous seed, na so dem dey for rag. Chasing, then you dey sow dangerous seed. You no fit feed your mouth. You have no food on your table. You are sowing dangerous seed. All of them dey sow dangerous seed. They remained in the dungeon. Me, wey I no sow dangerous seed, see where I dey live. So if he carry that house, this video is for people in Warri. I am telling you. Yes, when a pastor, because even the Bible tells us to test the spirit. When a pastor is doing something you've not seen in the Bible, know he's fake. What did Jesus Christ do? What would Jesus Christ have done in this situation? These are all the things you should be thinking about. So I totally agree with you. We should be going with the teachings of Jesus Christ. We should. All these services on Monday, on Tuesday, on Wednesday, all na to take collect extra tithe and offering. Did Jesus Christ do services every day? They are robbing you dry. You find a family, they can't pay rent, but they are rushing to go and pay tithes. You find a family, they can't feed their mouth, they are paying offering. These are all the ways they steal from you. And they make you feel good by when you play music, you say, "Oh, you see that brother dancing? He is testifying. Come and testify in front." This is getting ridiculous now. Woe betide them, they pick up that house. If Warri can't set that house on fire, I'll be very disappointed in you people. To set the church on fire, you go after them. They can't take the house from that old man. He's a retired old man, managing with his family. They want to displace him because the son may be mentally ill, we don't know. They say that one don first sow one akruka car wey he dey carry up and down. He go sow am. So why that one never germinate seed? Na house he come go carry give them. And they no even ask am, say, "This house you are bringing, do you have your family living there? Do you have somewhere else?" You see the kind of churches we have in Nigeria. Eh? Thank you, my sister Christy. Yes, they perish for lack of knowledge. I tell you, the thing dey pain me inside my heart. And I said that I been want put this video down just now. I just thought, no, I'll talk about this. If Chris Oyakhilome accepts that house, he claims that house, Warri, burn down everywhere you find this church. Go beyond Warri, go into Sapele, go into Benin, and burn down Christ Embassy. Burn them down. Don't be scared to do it. Set them on fire. Because these people are thieves and robbers. That is what they do. They come and make you feel good. They tell you, "Oh, this happened to them." Is healing school. Now remember, say he say he get healing school. If you know how many Christ Embassy members that I know who are ill and can't get cure, how come in healing school not heal them? These people are thieves. They are robbers. They are devil's advocates. Na so they will come tell you one kind thing, say na so they do miracle. All na lie. They will go pay people to come tell una all those fake miracle. Christ never operated that way. Christ never operated that way. Never told people about the miracles he did when he bring other people. When these ones, they come tell us, na so they do this miracle, na so they do that. Make they take fill church. Now I am angry. We should know God for ourselves. I am knowing Christ for myself. Like I still say, I'm a Christian. I'm a follower of Christ. I believe in Christ. I believe he came, he died for me. I believe that everything he says in his word is true, and I will follow him to the very end. But I do not follow any general overseer, nor do I believe in general overseers. My belief is in God. They brainwash them, they hypnotize them to collect all that is in their hand. Nigerians need to wake up. The government, we have Satan's first son as president. We have politicians who are milking us dry. Then for corner, all these so-called pastors and imams are further making life hell for Nigerians. Make una open our eyes. You're not going to church for, you're not going to worship God for anybody. If you not get money to, they say if you not bring tithe and offering, my brother, stay in your front room, gather your family together. The Bible says where two or three are gathered. Remember, he never mentioned that there must be a general overseer or there must be a pastor. And pray with your family. If you are earnest in your heart, if you love your neighbor as yourself, if you protect your neighbor, If you provide for the needy, God will hear your prayer. You don't need the blessing of any pastor or the prayer of any pastor to reach God. All of us, na the same position we dey. Wait on that day. If the time reach and God ring the bell, you go see say all this so-called general overseer, 99.9% of them, na hellfire dem dey go. Stop following them and believing in their lies. Their lies dey too much. They are robbing you people dry. They are robbing you really, really, really dry. And it pains my heart because I don't know what else to do other than do this video to teach you. So Warri, like I said, if that house is taken from that old man, make una set Christ Embassy on fire. Please share this video so those in Warri will see it. Set it on fire. Everywhere you see their sign or their branch, set it on fire. Let Nigeria burn. If it takes that house, we burn down the church. Una all do well. Na that one I say make I talk because the thing dey burn me for inside heart. Yesterday night I been want talk am, but when I came back from the office, I was just out of it. I was so tired. Today, I'm saying it, and I'm standing by my word. I'm not just saying it because too many deception, too many lies going on in the house of God. That is not how God created it. If you read the Bible, Jesus Christ was very clear. And when he prayed, he didn't need to knock anybody down. He didn't need to raise anybody up. He didn't need to throw people in the pool. He spoke the word. And though he said, "Greater things we will do than he did," a lot, many people are unclean, so they are not able to do it, and they are devising their own human style, which is very, very sad. You hear a lot of rotten stories coming from the house of God. Then it's not house of God, it's house of Satan. Because God no dey do anything, he no dey allow anything wey e dey wrong. Na him make me say make I do this video, and I beg una, in the name of God, make una help me share this one so people in Warri will hear and they will stand by that family. Man wey e be say he don suffer all in life, come get roof over him head, him pikin carry him paper of him house, go give Christ Embassy. With all the money wey Oyakhilome get, is he not supposed to even build another house for that old man and his family? You see all of them, they are like, well, all they do is collect. You don't know who, they don't provide for anybody. Only their pocket and their family. So I beg, I beg. Na beg I go beg. Make una share am on una page. Other people wey come from that place, they go see am. That old man must not be made homeless. Himself and his family must not die homeless. I beg you. I'm begging. That is all I'm begging. I don't come from Warri, but I'm begging you. Don't let that man become homeless. I'm begging you. I'm begging each and every one of una. Make una share this video for me, so at least people in Warri can hear. Christ Embassy throw that man out of his house. We burn down Christ Embassy. Wherever we find the sign around Nigeria, we set it on fire. We drive them out of Nigeria. Please, make una fight for those who can't fight for themselves. Carry go take lawyer, they want to fight poor man for his own house. Make dem go court. Court go give them the house. We go set their churches on fire. Na so I talk my own this evening. And for those wey still dey follow Chris Oyakhilome, na una know. I lost a brother. I've already paid my own. Na una know. Make una dey follow, na una know wetin una dey follow. Na una know. I can't tell you what to worship or who to worship. As far as I am concerned, I know my God. And those who know their God, wetin Bible say? They say they shall be strong and they shall do exploits. I know my God. I don't need any GO. I don't need any pastor. I know the God I serve. And I have the fear of God. That is why I do what I do. I wish all of una good evening. I love you all Nigerians. I love you. And I will go to any extent to stand by you. Once you are in Nigeria, you are my brother, you're my sister. I love you with all my heart. And I will always love you. Stay blessed. Thank you very much. Abeg make una share am. Because that man matter dey give me sleepless night. I take God beg una. Make una help me share am. So Warri go hear wetin I talk. God bless you all. Good night. Bye.